Ɣöö ŋa̱cä jɛ Gatluak tëëkɛ wisdom rɛydun yɛn gaat Nueeri ti̱ti̱. Ŋa̱cä jɛ mɛ cɛ lat ɔ tëë ciɛ mi jiääk ɛ cäŋ ka̱n ɛ guic. Kä cä ŋua̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ti diaal ɛ gua̱c jɛ ti kä nɛɛnɛ. Ji̱n wuɔ̱ɔ̱p bɛ rɔ mɔ. A thilɛ ram mi bi ŋä join. I don't want that ba ŋä join. But yɛn ba yɛ luäk kɛ yier nyinikun ti gɔw. Nueeri ba yɛ luäk kɛ yier nyinikun ti gɔw. Gɔ̱rä ɣöö bi raan, gɔ̱rä bi raan bɛ nhial ɛ bɛ duɔl la̱t. Kiɛ leadership ɛ ɣöö bi rɔɔdu puc ɛ bi ben kä maximum ɛ deri nɛɛkun deri kɛ luäk. Ciɛ simple. Naŋ ɛ run ni ŋuan rɛy tääkä. Ɛ ɣöö bi rɔɔdu biël ɛ bi tekɛ power. Ɛŋu lɛ kɔn gat kɛl kä ruaadɛ mi ci rɔɔdɛ biël gua̱a̱dɛ mi dɔ̱diɛn ɛ cɔrɛ luäŋ kɛ biël thi̱n ɔ dee bɛ leni kɔn kä duɔ̱ɔ̱r, ɛŋu lɛ kɔn wäkda thöt piny ɛ ba wäkdɛ thöt piny ɛ ti ci raan rɔɔdɛ bi mɛr jiɛc mɔmɔ ba dapɔ. Guayɛ cia ruac mɔ cia jɛ liŋ, luäk Nuääri ba kä luäk di kiɛ ba kä luäŋ kɛ luäk di, ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛ lat kɛ kä ruac ɛnan cia liŋ. Nuääri cakɛ bi luäŋ kɛ luäk, ko ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ ba yɛ luäk a gaat duël gɔ̱rä tin ŋot duël gɔ̱rä ɛ thiec. Ba yɛ luäk a haali ŋam bi yɛ luäk. Kä dieeni cikɛ niɛn thilɛ kua̱r ti ruac yɔm ci raan wee jiɛc ɛ rɔɔdɛ. Bia rual bia jɛ jakä wee gua̱n tɛɛrun ɛ ŋam bi yɛ luäŋ kɛ luäk. Ɛn täämɛ rɔl diaal ɛ tuɔɔk ti ca kɛ naŋ guänh ti gööl kɛ ɣöö ci Nuäär cɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ gɛr dee rɔɔdɛ luäk mi ci wä luäk raan bi jakä wee ji̱n gua̱n tɛɛrɛ. Nhök raan ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ däman kɛ nyiman kɛ gua̱n ɛ cäŋ lätdɛ mi jiääk mi dee Nuäär ɛ näk. Bi raan bɛ mɛndan dɔ̱ŋ lat kɛ bi jɛ päl. Ɛ nyɔk ni ti ŋuan cikɛ rɔ la̱th kɛ ɣöö kɛn cakɛ dee luäk kɛ ɣöö Kuoth Nhial ca jɛ ca na dee luäk kɛ kui̱dɛ. Baibol kɛɛliw ɛn Baibol dan ɛ kuɛn kɔnɛ. Ɛ Baibol mi gɔ̱a̱rkɛ kɛ tet duŋni ɣöö pɛl kɛɛliw ɛ duŋ Kuɔth Nhial. Tin ca lath thi̱n duŋ mi kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä ɣöö ti nɛy ti ŋuan ti ya̱r kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth, nɛy ti cam kɛn yio̱w, cam kɛn muc, cam kɛn wäl wa̱a̱li i̱ kɛ ciöt Jesus ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ya̱r kɛ luaak Kuɔth. Ɛ nyɔk cäŋ ca yio̱w ku duɔl bä kɛn nɛy kɔn la Nuääri la kɛn wi̱i̱ a gak thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö thil mi la ji̱ di̱t mi ci Nuääri jɛ la̱t ɛn tämɛ nyinkɛn diaal kɛ ko̱ri. Mi ci kɔn guic kɔnɛ cäŋ ɛ buɔ̱n ɛn kɔnɛ yar lɛl i̱ lat kɛn ruac Kuɔth la kɛn wi̱i̱ a nyieny. Thilɛ thuɔ̱k mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ. Guic ɛ buɔ̱n diaal kɔn ɛn ca lɛ bɛ Nuääri i̱ Nuääri. La kɛn wi̱i̱ a la jiäŋ kɛ ɣöö cikɛ ko̱ri kɛn ɛ tuɔ̱k kä mi ci guic jɛ min tɛɛr kɛnɛ duŋ yio̱o̱ni ɛ yio̱w. Thar kɛɛliw mi lat kɛ mɛ ɛ yio̱w thilɛ mi la ji̱ di̱t. Jɛ naan ɛ go̱o̱dɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ jɔwdan cia liŋ ɛ nyimandan. Yɛn Nuääri ɛ ŋam bi yɛ luäk, ca yɛ luäk ɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r, ca yɛ luäk ɛ ram mi mɔ nhɔk ɛn ɣöö dee Nuäär dee rɔ nhiam, yɛn a guic ɛn ɣöö gua̱n tɛɛrɛ. Ba yɛ luäŋ kɛ luäk i̱di. Yɛn bä mi nhɔk yɛn ɛn ɣöö lät yɛn Kuoth ɛ kɛl a thuɔ̱k kɛn go̱o̱k guɛ̱ny ti la̱t rɔ jiäk ŋu ciakɛ luäk ɔ mi cɛ kua ŋa̱th kɛ ɣöö ŋäär raan Kuoth Nhial. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö ŋäth Kuoth Nhial. Cɛ nyuɔ̱th jɛ ɛn ɣöö to ji̱n bi mi jiäk bi la̱t i̱ kɛ ɣöö ca gɔ̱r ɛ Baibol kä. Thilɛ jɛ. Mɛn ca lat ca wä yɛn ɛ la̱t ɛ ti gɔw kɛ ɣöö bi raan rɛydiɛn bi rɔɔdɛ kul gɛr ɛ ciɛɛŋ kädɛ. Yɛn pa̱ny yɛn nɛy ti kɔn ɛ ŋu Kuoth la pal ɛ tin lat tin cam kɛ yio̱w canni, yio̱w ji̱ miim, nɛy ti kɔn ɛ rual kɛn miim, nɛy ti kɔn tin kuany kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ, ku yɛn la rual i̱ yɛn i̱ ca yɛ dee jiök ɛn ɣöö yɛn i̱ te lät yɛn kɛ tɔ̱ cikɛ ti gɔw kɛ ɣöö kɛn cam yɛn yio̱wkiɛn. Ji̱n ɔ bit rɛy luaak Kuɔth tëëkɛ yio̱w ti lip ni kɛ ba nööŋ kɛ juɔk ɛmi, ba nyɔk nööŋ kɛ juɔk ɛmi. Raan ɛ thi̱n gua̱th mɛ rɛy wec, rual ɛ miim kɛ kuany ɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔk kɛ run bɛ kɛ wä ka̱m ji̱n i̱ gua̱th mi lat ni wec kɛ yio̱w ya jiäk kɛ kɔr juɔkä. Ba yɛ luäŋ kɛ luäk i̱di. A jɛ an lat jɔwändan pay ji̱ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia te mal.